Pini Volongkom Aji Pathu Aklam along non kevangji ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Langpher Havar Amei sengdet pen pini puthot kechengsi chingvai chingsai amei kepamanpon. Bangso amei KAAC EM Madhuram Lekthe mate Reception Committee ameiphu pensi mei chepahemphupon. Bangso amei along abarim MAC Ramsing Timung, Kangjang Terang, abarim PWD Board Chairman Longki Bey atum chetongdun pen mei ardi pidun. Lapen pini Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along prekjak Karbi akhei along kacherap ahormu hai thekponlongji pusi EM Madhuram Lekthe pen pherangke aphan than nangpachinidun. News report, TK News. Chorolo, nelitum Langpher non ingdeng 30 Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje apharman pini kechengsi nelitum executive meeting pipon-iklo, lapen ke pini labangso arni pachetongdunsi tirikam asai hem, labangso asai hem ta ingpuponlo, lapen ke pini pen la Rong Aje jujetik abangke labangso anujok ta nelitum kesompon padoponlo. Lasi nelitum penan chingvai chingsaiponlo, kadokave sub committee atum pen do-an, lapen ke nelitum reception committee, lapen ke central committee, BD sir atum ta vang-iklo. Sila non ingdeng 30 Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje kopusonsi kepachunpon thekji ma lahai klardak pen nelitum chingvai chingsailo. Lapen ke pamuhet nelitum chingvai along ta chingvaiponlo. Ihut isi nelitum dak kosoke Bokolia zonal pusi pulo, Bokolia zonal labangke Loringthepi Center Bazar alongsi aningkanvang aphrang phrang abangke chepatedunbomlo. Seta pining pen an ningkan pho chiplupepe nelitum Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje dak methang jongjung pen salajong nelitum ningkan pho an chiplupepe pen nelitum talonponlo. Lasi penang pen an ningkan pho an nangletanglo. Lasi nelitum mesen pen labangso Riso Nimso Rong Aje pachunponji aphan nelitum chingvaipon. Di nanglitum sitame kepachethang in pen tame nangtum aphan choninglo. Jutang apharman nanglitum angsong an sitame kepalidunji aphan choninglo. Athe ilitum akhei henlo India along pudamlo pulotangte abarim nai jutang mate festival ke kirimcheng akheilo. Ilitum pachethang anat kepaphihu ajoksi pini an sitame ho angsong an keledun nangkok-an ma ledun thekthedet. Lasi non abangke penan kethek kere osomar atum ba nanglitum ason son thekmucher remucher atum kepachethang thek atum pachethang pon pen ajok pen non abangke ledun. Hornbill Festival itum langdam nang. Hornbill Festival abangke non anta ningkan 13 ni lansi dolang, latum chepatelo. Ta non ilitum ke 30 an le-etlo. Labangke kikobo ho, nan kethek kere osomar atum ba nanglitum ason son thekmucher remucher atum kepachethang thek atum pachethang pon pen ajok pen non abangke ledun. Hornbill Festival itum langdam nang. Hornbill Festival abangke non anta ningkan 13 ni lansi dolang, latum chepatelo. Ta non ilitum ke 30 an le-etlo. Labangke kikobo ho, labangke dak Havar Amei lama. Ta hala Karbi Youth Festival abangke Golden Jubilee nanglethupo angdeng alo ningkan 50 an kelethupo. Penang ke ningkan 49 kelepo. Lasi lahai along sitame ilitum non ove kimi atum jasemet, ilitum ove kimi atum abangsi lahai abang tame kelang kechari nangji abangke arpu dolo. Lapen ni ko-an lo sa? Nelitum dak nithom aphansi cheparai pon. Oh, niphli. Niphli nelitum dak Rong Aje kachepate ason ason aphan sita la niphli angbong nelitum. Sir, tangte chepate ingdeng 30 la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along unit ko-an chetongri? 19. Penang abang budget lo. Penang abang. Kedamtang ahut abangke 17 an do. Penang abangke 19. 19. 19 an aterang pen nangchepatedunpo. Si nelitum dak Langpher Zonal Karbi Youth Festival atum alanglitum chepate piponsi aterang tin along sitame alanglitum kahumri dam padolo. Lapen Lapen alanglitum alam ateng pensi dak nangchepatedunji ta amen nangchepidun. Si non an 19 an nelitum along ale amen nangle. Alohi sarpo ma la sir? Alohi sarpo nelitum penang abang CEM sir kehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nelitum kachopha pon papuji. Lapen ke itum dak Diphu LA, MLA Bidya Sing Engleng aphan, pen ke MP sir Horen Sing Bey kehai alangphan nelitum kachopha pon. Lasi nelitum program abang ke final nila seta la alanglitum bangkethom aphan abang ke nelitum program along non jasemet kethik pon dolo. Lapen ke jitu la intellectual person atum aphan kosonsi ason ason alam itum bidi sore kelongdunji ma laso apharman ta nelitum chingvai pon ko lammet amei akom atum ba Joysing Tokbi akhai ta pamo isi hini alam than. Lahai atum ta ilitum kachopha ponji kematha. Tangte sir, Langpher along kopine prekjak ason doji ma kelang me pine hala Rasinja Aklam along ason thakthak si dak Langpher along si me prekjak kopine ahormu pini doji si laso alam abang ke nelitum aphan kehai Joysing Tokbi labangso alam abang ke angdap ponlo. Ilitum Langpher along sitame thekser thekser engineer atum do. Lasi laso engineer atum aphan nelitum than. Lahai atum ta ilitum kachopha ponji kematha. Tangte sir, Langpher along kopine prekjak ason doji ma kelang me pine hala Rasinja Aklam along ason thakthak si dak Langpher along si me prekjak kopine ahormu pini doji si laso alam abang ke nelitum aphan kehai Joysing Tokbi labangso alam abang ke angdap ponlo. Ilitum Langpher along sitame thekser thekser engineer atum do. Lasi laso engineer atum aphan nelitum choningripo. Lasi ber hala Samelangso along ason alanglitum le Nothengpi hai kabonai pini alangli methang si anong dolo. Lason athak ta ilitum Langpher along ta engineer do, architect dolo. Oh, architecture mane alangli ke si engineer lo. Alangliphan ta mo ta amen taram ponlo nelitum. Alangliphan nelitum choningri dampo. Alangli jongjong ahin pen pine jutang apharman nangchesik pidun do puson te nelitum alangliphan choro parpikji, lapen ke alangliphan nelitum choningri dampo. Na question lo. Non nangkeleji ningkan vang thakthak ason si pini kotha. Kami jutang asong ahin pen patir piponji. Non kevangji 10 achiklo 7 pen 5 la. 5 Moniphi apharman tum dak talon pon. Lasi ladak so talon pon abang ke nelitum 25 event di, event di. Pen kedamtang sitame Tiri Amei ahin pen nangpinkhat do, ba nangpali do, laso event adhoi si pate pon nangji. Lapen abat sitame nelitum kepon. La abat le kepon do, athe ladak Langpher along jutang aphan kachinghon abangphu abangphi dopik. Lasi nelitum la event along pabat nangkok lo, athe donor nangkepidun abang nang-ongchupik. Amatsi ning arong kan lo, amatsi 25 a-event nelitum pon lo. Lasi ya Terang pusitame 19 ta bak biji. Lapen kebagi angring do, 20 bak le lo. Lapen so, ewan aphan abang nelitum havar amei chingtang executive unit cheparai ponlo. Havar tin, mate Terang tin lo, Asansong tin lo, nelitum public meeting, awareness meeting, nelitum kebi ponji la. Kedamtang arni Chegartu, ate Bahani Adorsho, Pinchong Terang along nelitum pangcheng ponlo. Laso athak si non kevangji awareness program lang, kebi kenangsot. Athe isi alam nangpulote hala participant atum. Mane, nangkedun abang, asapso katora ko atum mane plengram dere. So, awareness apa nelitum dengpon bomlo. Kevangji aphan si, aso si kimliji aphan si, abang klempon bomlo. Tanglong nelitum pungkep abang, pungkep abang si hangponlo. Lapen haladak mane kachepatedunji abangphu abangphi jongsi Terang along pen kali pusitame la kehangpon do, lasi halaso kehangpon along pusitame ajat a-program along pen dengpon pusitame kachepatedunji pusitame Terang atum along pen arjusi dak kachepatedun. Lapen isi ning arong abang ke lalo. Nelitum ladak Langpher havar along abang ke jutang chinghon mate kacherap chetu abang abang do. Laso athak si nelitum aso si pine dhorom nanglipin, pine nanglipin, rajniti, politics nanglipin pen. Itum asong tin itu lagi pon nangnelo ma? Langpher along pen asong do. Ha? Ini asong kono lo chali asong kono lammet asong kono, lapen NGO kono lahai atum do. Lasi lahai atum aphan ta neli choningri, alangtum ta methang methang arpu, methang methang nangke-en si. Mane isi athe pi abang helo, emethang ajutang, emethang asai, emethang arpu. Jutang pangchui po ta methang methang. Deithor pen Rongbonghat jo pedap kachelengver atovar keheno parpik ajok ihum atruck janglut. Labangso along jasemet lo charli osomar atum kedam kevang kasiksak thepiklo. Lapen heloving kedamji pu atum sitame damlongledetlo. Lapen arnivang Deithor pen Diphu kacheleng abus pusitame tovar keblock chek ajok damlongledetlo. Laso akesung ke pini puchot kali, aningkanvang sita lason akesung ke chetongverlo puta havar arat atum chethanpon. Tangte Karbi Anglong ke kachingthur lahenlo ma? Karbi Anglong ke Diphu chotlo ma puta charjumeme alamlo. Duarbagori local EM dokok aphi sita lahai akesung pen jok un-elang. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Himanta Biswa Sarma alongtin amei along ta ningje ponver alam. Karbi Anglong ke chingthurpik anlo, lapen kepachingthur aphan klemponpiklang pusi ningje. Sitame konatlo Karbi Anglong ke kachingthur kedo pusi havar arat atum pen ningje pon rinti. Diphu angkang along pamat aret ke chingthurpiklo pu pu un-e pusi ningje pon rinti. Bangso along lo charli osomar atum KAAC Education in-charge EM Richard Tokbi aphan prapjin pen labangso atovar nangselam pivek nangji pusi lo charli osomar atum pen choningri pon. Vanglo. Diphu ke ba Taralangso nangsi pensi kevang. Kalang di. Kedam ke konatlo? Kedam ke Lobonghat. Lobonghat di. Osomar. Ba student do lasi, student aphan kethon. Kalang di. Ante ali ke kosonlo? Ali ke ekdom lo, chethan athai pinlo lo. Chethan athai pinlo di. Taralangso ke ba Deithor to up to Chokihola an the tovar abang lake. Chethan athai lo. Chethan athai pinlo. Tovar masi, tovar pu chethan dak lo. Mane klap puson si chingthang bomlo. Kaike ta chingthang bomlo. Pini arni sinet pu alam kali. Non pila sorkar pini pen ke, BJP sorkar dolo pu pen ke, atovar laso ateng. Ningkan pho chari ta lapuson lo. Ningkan pho chari ta lason lo, mane kipu ke development, development pu bomlo, tovar ta pini bonai pu, pini bonai pu, pop pini arni anta bonai thekdetlo. Bonai thekdetlo. Lasi netum ke kedam kevang kesiksak student atum ta do, student atum ta kethon nai, tu kesolai de lake. Latum ke jene ta dam un-elo. Dam un-elo. Kedam kevang siksak ok hangyang lo. Kalang. Te lapu Taralangso anatthu ke porok jangphong dopik, laso porok jangphong nangchejor ke kopulo ante la? Lapu te jene tene pusi nangparphang parphang si kevan lo. Nangparphang, nangparphang si kevan lo di. Ke auto pen tame kevan chetorok lo. Ke auto pen abang ke lake kevanji boiphit ta kebor-i lo. Kebor-i lo. Ta la ithang pen lok si nangparphang thang lo. Nangkanghor lo. Kanghor lo. Ante pilo la local EM akhai Richard Tokbi aphan kachoningriji ke? La sir Richard Tokbi aphan kachiningri abang ke lapu helo. Lasi prapjin pen labangso atovar jongsi nangbonai pi asonte, choro tu parji. Mesenji. Lihat lah, mesenji. Mane keso ke-un-e pen chenglok. Angton. Te, laso atovar jongsi nangbonai do pute do, bok terai tame hospital tame, kehelo chat ta do. Kedam kevang aphan tame kesung do. Laso atovar abang ke. Anon thekte arnisi nini angbong nangbonai pi asonte. Mesenji. Mesenji pusi chiningri dun nang. To, choro lo. Nangli men ke? Rubin. Ya, Rubin ke pe. Ingti. To, choro lo. To muso nanglitum nap pensi vanglo? Taralangso pen. Taralangso pen di. Ante labangso Taralangso pen kevang gari hingno dak mate tovar along cover kehingno ong gari chingthang lut. Nanglitum ko-an siksak lo ante nangli keng pen kevang? Siksak olo, hem pen kevang ta helo ta helo olang, anpar adi ta hingno o. Kedam kevang ta duk o. Aphrang pi pensi vang vanglo ante? Keng tanglo aphrang ta. Gari ta nangdundun ma? Dun. Ante nanglitum arve kejang ho ke kosonlo? Arve kejang ta charsi lun si vang vanglo. Tovar ke hingnopik di? Hingno o. Ko-an hingnolo tovar kejapu bithit ta? Ali ta poka ali ajat kali, arlong angsi lapen sangti ajat si ke-ong. Ke ali ta ahilik ahilik lo. Ali ave. Siksak o. Tena ali. Ali. Kopulo ali mane? Prapjin pen ali nangkebonai piji aphansi chiningrilo. La. Keprapjin pen nangkebonai piji aphansi chiningrilo ali, netum kedam kevang sitame siksak o lasi. Helo ta helo veng na. Choklangso pen Deithor ta helo lang. Deithor abang ke ali keme-ik sen lo seta Choklangso pen Rongjangphong an ke ali hingno-ik-o. Lapen gari ta hingno ta theklongdun-ik-olo nelitum ta. School dam vang. Di chingthang lut ta lapuson ta theklongpiklo ma? Theklonglo. Batai an an bak dolo lapuson? Batai pen sabun edet tahai do-olo kachingthang ta. Lasi nanglitum student hoi pen ke? Kachiningri ke ali. Ali lo di. Prapjin pen. Prapjin pen nangbonaiji aphan si chiningri. Nangmen pu Lumbongso? Mirdan Ingtipi. Mirdan Ingtipi di. To churolo.